Bosen juga nih hari ya. Aduh. Ya bener lah, gak ada sewa lagi. Gimana nih orang-orang yang pada sewa ya? Gak ada yang kelihatan atau enggak? Aduh, udah nyari semua lagi udah bocah. Ojek bang, ojek. Ah, udah lagi tuh orang. Bang, Hah? Ojek bang. Iyalah ojek. Rame ojek bang. Ya, gitu bang. Lagi susah bang, sekarang mah lagi zaman penyakit begini mah agak susah sewanya. Ya bang, sekarang mah apa-apa sepi bang. Pada libur semua kan, pada tutup. Makanya lagi lockdown, ya kan lagi lockdown begini jadi susah. Kitanya yang berasa kitanya ngojek. Tapi abang udah dapat sembako? Ya, boro-boro bang. Sembako dari mana? Nggak dapat apa-apa. Nah, Sembako saya dari mah mana? udah pada dapat bang. Udah dapat. Iya, beras, 2 karung, Wujud. minyak, daging segala Itu dapat dari macam, mana? asal Dari mau. pemerintah apa dari? Dapat bang. Iya, cumanan motor saya diamplopin orang. Iya. Diamplopin gimana bang? Wow. Saya di sekolah ini kali. Ini motor masih bagus bang. Iya bang, bagus. Nah bang nih, lengkap surat-suratnya lengkap. Lengkap semuanya. Baru pulang ini. Iya. Ini namanya motor ompong nih bang ya? Motor ompong. Iya, ini kan nggak ada giginya. Kan motor metik. Iya. Iya. Ompong bang. Ya bang narik pakai GPS bang. GPS. Iya bang. Itu yang kalau kita jalan tuh ada suaranya cewek. Di depan belok kanan. Iya, belok kiri. Lurus terus pantang mundur. Pantang mundur. Iya bang itu. Ya bang tahu jalan bang? Tahu jalan Tahu bang. rute? Tahu. Tahu. Oh, bener nih tahu rute nih, nggak bohong nih. Tahu lah. Soalnya saya pernah bang, Hah? waktu itu naik ojek, so tau banget abangnya. Oh. Saya waktu itu ke Ciseeng. Hah. Dan kan biasanya kalau di motor angin-angin tidur bang. Pas saya bangun cuma di Monas bang atau. Monas, Iya. sebentar. Kalau kampung kawin berapa duit bang? Tahu. Iya, tahu kan? Tahu bang, jauh bang. 10 dah. 10. Mahal bener bang, kurangin lah. Ya, segitu 60. Gocap dah gocap. Gocap 60. 40 dah 40. Ya. 40 memang kecil aja bang. Bisa tawar pisan lu mah kayak ini kayak supermarket. Oh, lu kasih bandrol di sini, list harga. Kayak gitu ya. Lah iya, list harga kan, lu berapa? Berapa Oh, gitu? iya. Nggak bisa ditawar. Nah, kalau nggak ada harga berarti kan bisa ditawar, bang. Cuma harga pas gitu 40, bang. Aduh. Ya udah, cepet dah. Waduh. Ya. Boleh, boleh. Boleh. Iya, iya. Wah, tembak lo. Oh no. Macem lo. Dompet, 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 dompet. Dah. Dompet. Nah. Lo pergi lo. Pergi lo. Hah? Pergi. Langsung. Orang berapa itu? Wah, berantem itu. Bang, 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 begal bang, begal bang. Apa lu? Begal, bang, begal, bang. Mana KTP lu? Udah bang, udah bang, udah bang, udah bang, udah bang. Macam bang, udah saya begal bang. Begal. Ah, lu. Udah bang, udah bang. Udah bang. Oh. Bukan saya, Pak. Bukan saya. Bukan saya. Bang, bang, bang.